kallisesti, soovin sulle värsket vihma, sooja päikest ja ilusaid lille. Et enam Eestimaal nii palju halbu sõnu üksteisele ei öeldaks. Ma soovin Eesti Vabariigis, et lapsed ei kartaks kooli tulla ja kõik oleksid sõbrad. Minu soov on Eestile, et kõik oskasid laulda Eesti laule. Ma soovin, et kõik räägiksid eesti keelt. Soovin pikkasid eluaastaid ja soovin öelda aitäh politseinikutele, tuletõrjujatele ja kiirabile. Ma soovin, et Eesti riik oleks rohelisem. Ma soovin Eesti riigile, et ta hoiaks loodused olla ilus riik. Ma soovin Eesti maa sünnipäevaks, et ei kiusataks teisi, kes on teises riigist. Ma soovin, et Eesti riik oleks vaba. Ma soovin, et Eesti jalgpallikoondis oleks palju tugevam. Mina soovin Eesti vabariigile, et sõidaks vähem autodega ja kõnniks rohkem jala. Ma soovin, et Eestis tuleks mingi selline programm, kus saaks iga nädal näiteks 10 euroa panna panka ja siis see antakse vaestele inimestele ja siis nad saavad võitu ja juua osta. Ma soovin, et Eestil oleks palju iseseisvust. Ma soovin Eestimaa sünnipäevaks, et toidu hinnad ei oleks nii kõrged, siis saavad vaesamad inimesed ka toitu osta. Et Eesti ei kaotaks kunagi oma ema keelt. Ma soovin Eesti vabariigile head sünnipäeva ja ma sooviksin Eesti vabariigile, et nad rohkem looduse eest hoolitse. Ma soovin, et president keelaks kõik alkoholi ja suitsud ära. Et Eesti mets kasvaks. Kallis esimaa, ma soovin sulle palju rikkust ja headust. Eesti riik oleks roheline rohkem. Ma soovin, et inimesed suhtleksid ja oleksid rõõmsad. Et vaestel oleks endal kodu. Mina soovin Eesti vabariigile, et inimesed vähem prügi viskaks ja et Eesti oleks terve. Kallis Eesti, sul on ilus loodus ja tahan sõjaks viseliseks. Mina sooviksin rohkem lahkust. Ma soovin, et Eesti riik oleks puhas. Ma soovin, et Eestis oleks rahulik ja tore. Ma soovin, et Eesti oleks kaitstud. Ma soovin Eesti ilusat metsa. Armas Eestimaa, soovin teile rohkem armastust. Ma soovin, et oleks palju loodust ja ilu. Ma soovin Eestile, et tal tuleks väga palju sünnipäevi. Et Eesti saab uurida kõik asju ja saab õppida veel asju. Ma soovin, et Eestimaa linna ja metsi reostatakse vähem. Hea soov Eestil on, et Eestil läheks väga hästi. Vabadust Eestimaale! Kallis Eestimaa, ma loodan, et sul on kõik hästi ja ma soovin sulle palju toredust ja armastust. Ma soovin Eesti vabariigile tervist ja jaksu meid kasvatada. Et Eestis ei olnud pahaid neid inimesi. Soovin Eestile soojust. Ma soovin Eestile palju puhtust. Minu soov on see Eestile, et kõik prügi oleks prügikastis ja kõikes kohas. Soovin, et Eesti jääks teiste riikide ka rahusse. Mina soovin, et inimesed ei teeks loomadele haiget. Soovin Eestile palju kauneid kohteid. Kallis Eesti, soovin sulle jõudu, õnne ja jaksu. Eestis oleks rahu ja kõik saaks omavahel hästi läbi. Et lapsed oleks hea südamlikud. Me soovime, et kedagi ei kiusata. Mina soovin Eesti vabariigile, et tal oleks kõik hästi. Ma sooviks, et loodus oleks ilus igavesti. Ma soovin, et inimesed käiksid vähem jahil, et loomad saaksid kauem elada. Kallis Eesti, soovin sulle palju rõõmu ja õnne. Tugevust.
Ma soovin, et Eesti saaks alati rahu. Ma soovin Eestile palju armastust. Minu soov Eestile on, et Eesti jääks alati NATO-sse. Ma soovin, et eestlastel oleks Eestis turvaline. Ma soovin Eestile, et Eestist ei toimuks enam ühtegi sõda. Palju vilja kannud mulda. Äri edu ja sõja ajal rahu. Soovin sulle Eesti. Me soovime Eestile rahu! Aitäh, Eesti, et sa oled mind hoidnud ja kaitsnud. Olgu küll, et sa oled väike, aga sa oled ikka mulle kallis. Head 106. sünnipäeva, kallis Eesti. Kasva suureks Eesti, palju õnne. Palju õnne sünnipäevaks Eesti. Palju õnne, armas Eesti.